Margus. Lauri. Kas see on anime? See on anime Monster Hunter. See on God Eater 3. Üks uus osa ühest minu lemmik videomängu seerast eales. Et see on siis Bandai Namco vaste Monster Hunterile, nagu just öeldud. Ja kohe vaatame siis täpselt, miks see erinev on ja kuidas see erinev on. Et kõigepealt siis hakkame asju sättima. Vanad head ajad, me jälle pande koos jahime kolle. Jah. Nagu need vanad head ajad vähem kui aasta aega tagasi. Täpselt aasta aega tagasi, Monster Hunter World oli 26 jaanuar, eelmine aasta. Nii, see siin siis on meie tegemine, meil on igasugus hunnikute viis relvi, aga kuna teises mängus hakkas mulle väga meeldima vikat, mitte sellepärast, et ma näen välja edgy, vaid sellepärast, et ta on lihtsalt väga hea ja katkine relv kohati. Ja nagu Blaze Blue Cross Tag Battle on selle õpetanud siis. Ja vikatiga inimesed on alati OP, et vaheta meie tradeid ka ära ja nüüd oleme lahedad. Nagu tavaliselt siis kolijahtis mängus, siis siin on ka siis põhine rõhk on sell, et tapa kolle, kogu maate jälle, teed sellest uus relv, eks ju. Uuendame ka siis meie relv ära. Kõigepealt ma tahan meile tuleta, et... Oi, sõidu ja trofee ka. Jaa, tegelikult see on mu teise kasutaja peal, sest nagu ma olen tegelikult see mängu juba läbi teinud. Aga ma ei ole legaalselt volitatud näitama, mis toimub siis, kui see mängu läbi teinud. Aha, oi. Eriti sellised mahlased detailid ja kõrvale. Lekitame asju. Uuendame asju. Mida tuleb arendajat olla oma vikatitega meile järgi? Jaa, teab cross-combat meil. Ma tegin praegu väga halba asja, sest tegelikult kõigile, kes saab plaanivad kunagi kaaditrit mängis, ärge kunagi uuendaga oma esimese relvi, sest need on totaalselt mõtetud, isegi siis, kui nad jõuavad rank 7, et ärge tehke nii. Ma lihtsalt tegin see sellepärast, et näidata, et sellised asja saab teha. Tee midagi uut ka. See mul on... Teeme selle, see on tegelikult üpriski hea. Ja siis lähme uuendame selle ka ära. Tohutult palju statistikat ja kasugused relvi olemas. Jah, relvi on kohutult palju. Praegu vist on mängu algus ka, nii et... Jah, meil on mängu teises peatükis praegu. Nii, meil... Ja siis erinev Monster Hunterist, siis siin on meil arvuti pool kontrollitud kaasased. Et neid on meil praegu 4 tükki. Korraga saab ka olla siis 4 inimest korraga platsil. Siin me saame endale panna uuendusi. Paame selle eest, et hull on alati päris hea asja olnud. Hugo nagu Treffner või? Jah, see on mu lemmik Playboy ajakirja tegija, kes nüüd on surnud. Tema koolist on meil igasugus animaised ka. Jah. Kui tema mõisas, sorry. Jah, tema häärpäris. Lähme missioonile. Siis on kaart. God Eater on üks huvitav mäng, mis leiab aset peaaegu Eestis. Teine mäng leidis küll aset Eestis. Aga kui vaadata seda kaarti, siis see on Põhja-Euroopa. Seal on Läänemeri nagu näha, täpselt selle missiooni selle asja taga. Siis Eesti on ka seda Saaremaa ja Hiiumaa on ära ühendatud üheks asjaks. Ja seal on veel näha see, mis see on see, mingi kurk on see laht. Mingi kurk oli, ma ei mäleta, mis see asja. Mingi kurk oli. Mingi kurk oli, mitte hapu kurk. See on tõesti selline düstoopiline tulevik, kus saarlased ja... Hiidlased on ühendunud. Hiidlased või? Hiidlased, jah. On ühendunud ja otsustanud meie rõvedate mandriliste vastu vastada. Jah, võtame Claire'i, sest Claire on parim tüdruks siin mängus. Ärge ättige mind. Tegelikult võite seda teha. Nii, lähme nüüd. Nüüd vaatame laadimisekraani. Siin on siis huvitavaid vihjeid, asju. Me saame salvestada oma kõige lemmikumat varustust ühte setti. Age'id on siis God Eater, Age siis on Adaptive God Eater, eks need on need kõige uuemad God Eater, igatahes. Millal me siis täpsemalt hakkame jumalaid sööma? Juba praegu, et nagu näha, siis erinev monstrides siin lükatakse kohe asjad käima. Ja ma praegu sõin just ära, et kui ma hoian 3 kallis, mu rel muutub selliseks. Ja ma saan õgida jumalaid või siis molli saada. Ma õginud ära. Mu ekraani all on siis sükke riba, mis siis kasvab siis, kui ma kedagi söön. Ja selle asja nimi on Burst. Ja siis ma saan lasta sõpradele kuule, siis teevad nemad Bursti. Ja see üldiselt teeb mii kiiremas, ma saan hüpata 2 korda õhus, ma saan teha kõige katkisemat liigutust terves mängus. Ja nii edasi. Praegu ma ootan, kui nüüd tuleb üks suurem koll, nii kui me tapame neid väiksemaid. Nii. Kuidas muidu arvuti kaasus, et siin on, ei ole väga... Nad ei ole kõige hullemad, aga vahepeal kui nagu on
näiteks üks suur koll on kohe areenil ja on hästi palju väiksed ümbris, nad tavaliselt eirad seda suurt kolli ja tulevad hakkavad nende väikestega timmima selles, mina lihtsalt tahan oma missiooni ruttu ära lõpetada, et saaks SSS ränki. Aga nüüd anname molli. Mulle meeldib seda liigutust täiega spämmelist, et see on nagu päriselt meeletult katki ja see lööb nii mitu korda. Salto. Ja siis kui nüüd kaasa seda aita piisad, siis võib alati endale juurde värvata Jaapani mängijad, kes tulevad ja... No praegu saan mina mängida ainult Jaapani mängijate jah, kuna mäng veel pole ametlikult välja, siis ma pean jah leppima Nippon mängijatega. Aga meil on siin mängus uus relv, milleks on laser. Ja laseriga on siin huvitav asja, et mida kauem seda lased, seda rohkem seda haiget teeb. Praegu me ei löö kriti, kus see koht on? Aha, kuskil siin. Aga kui ette mäletan tulirelvada, et see on nagu selline suur keskendumispunkt vist eelmistes kaadilüürites? Eelmistes, jah. Nüüd siis on siis see lõhk vahetatud ning nüüd on see rohkem haiget tegemise vahend ikkagi tavaline külmrelvist, et noh, see on tunduvalt normaalsem, sest mina isiklikult absoluutselt ei sallinud seda bullet crafting minimängu, et kus sa pidid tegema nendele kuule ja nii, nagu kokku panema igast asjadest ja siis tegema nendele hästi katkise kuulid ja siis relvad olid ainult selle jaoks, sa saaksid neid koletsi rünnata ja saaksid seda rohelist riba tagasi, mis seal üleval. Meil on seal üleval kolm riba. Elud, OP, ehk siis Oracle Points, millega me siis laseme. Ja stamina, mis kaab siis, kui ma hüppan ja toosin. See on siuksid asja. Lõhume asju. Uus asja veel. Engage, mis juhtub siis, kui ma võitan oma kaaste lähedal. Ja mingisugune ring täitub. Ning siis me saame ühendada oma jõud nagu animes, et võidelda suurte koletiste vastu. Täiesti pekkis. Meil juhtus siin väike äpardus, see ei olnud mina, ma vannun. Ja niimoodi ta ongi. Sa kihlud oma kaaslastega. Jah, sõna otses mõttes kihlun. Siis kihlumis rõngas täitab ära ja... Jah. Võibolla isegi sõrmus osad ütleks, et... Wow. Korjame maast materjale, sest see on ka oluline. Materjalide korjamisel saab teha paremaid asju. Nagu paremat varustust, uusi rüüsid, uusi kilpu, uusi relvi, uusi tulirelvi. Varastus saab ka siis, kui nagu nägite, siis ma tapsin kolli ära ja siis ma tegin seda õgimis asja ja siis see sõnastus õgib need materjalid välja. Ja see asja, mida ma teen, see on ka uus. Vanasti sa pidid said ainult ringi joosta, mis oli kohutavalt aeglane ja tüütu, aga nüüd sa saad dashida niimoodi ringi lennetama suure kilbiga, mis on nii mugav. Ma ainult seda kasutangi. Saime SSS ranki ja kohutavas koguses nänni. Et siin on siis... Kas võite, kui on jaapanast ilgelt meeldib nagu neid hinnanguid, et on avatas F-ist kuni A ja siis S-id otsa, et kas koolis nüüd saavad ka SSS, et nagu sa tegid selle kontrolli üli hästi SSS plus six smoking style kõik jaapanased kirjutage meile et siin me saame teada näeme alle seal hunti, mis on Fenriri logo viimises kahest mängust. Teda ma tean, Fenrir on see hundi jumal. Fenrir norra mütoloogis, jah. Loki poeg, kui ütleme, et on hunt, aga ärme küsita seda. Norra mütoloogi on väga veider. Jah, sama veider kui Kaadiiter 3. Kuidas siin lugu üldse ka on? Lugu on üllatavalt hea. Eelmises kahes mängus oli lugu sõike, oli. Esimeses oli väga hea lugu, teises oli sõike korraväik, sõike... just.png ja kolmandas on nagu hästi hea emotsionaalne lugu ja olge valmis, kui te see mängu ostad, siis olge valmis lõpus paar pisarat poetamast, et see on tõsiselt väga, väga emotsionaalne ja hea lugu sõprusest, armastusest ja emadusest ja postapokalüptilisest maailmast, kus koletiselt tapavad inimesi. Ja Saaremaa ja Hiiumaa on ühendatud, et eestlased olge valmis. Ma juba, mul juba pisarad siin. Jah, see ongi see ainuke nutu koht, et keegi sure ära, olge rahulikud, aga võib olla. Aga noh, hiilased ja saarlased on ühendanud ja see on see kõige suurem kaotus inimkonna ajaloos. Maailm ei olnud selliseks loodud. Et praegu vaatame veidike lugu. Et siin on
algusanimatsioon ja lõpuanimatsioon animeeritud UFO Tehti stuudio poolt, mis on üks väga hea animatsioonistuudio. Nad on teinud Tales of'i mängudele ja siis... Ütsetavad igasuguseid animefilme, mis on siis tasemel nagu animatsiooniga. Mis on alati seotud videomängudele? Nendele visuaalromaanid ja siis, et nagu tihti on nende käelt läbinud. See siin on siis uus Aragami. Aragamid ongi siis need koletised, kelle vastu me võitame, et Aragami tähendab otsetõlkes hästi vihane jumal. Et nemad siis uued on siis Ash-type Aragamid. Ehk siis nemad saavad, nagu mina ennem sõin kolli, mis ma sain burstida, nüüd saavad ka nemad seda teha. Nad muutavad kohutavalt OP-s, nad lihtsalt one-shotivad siin. Ja ma ei tea, kuidas see balance on, sest et kui nad löövad siin kõige pihta, siis sa saad sellise debuffi, mis kui sa sured ära, siis sa ei saa nagu vanesed ei saa, noh, sõbrad ei saa sind elu äretada, vaid sa pead ise respawnima, pead kolm elu ära kokku. Ja sa ei saa seda debuffi ära, aga sa pead ootama, sa noh, sa ei saa seda mingi asjaga ära süüa või midagi sellest. Ei, sa pead ootama. Iga löök, mida see vaenlane võib sul teha, vahepeal lihtsalt pannud one shot. Ash-type gon kick your ash. Jah. Ash-type OP, palun nerfige. Fim. Kedal on müstilised võimed. Jah, sõprus. Jah, sõprus võime on üks tõgevamad asju, eriti siis anime maailmas. Anime mängudes ja anime. Tõid Ash Ketchumi surnust tagasi. Jah. Kokku ja... Kõik on Kokku ja Naruto. Kokku vist isegi korduvalt. Juu Narukami. Sellepärast need... Nanako tuli surnust tagasi tänavas kõppusele. Sellepärast need kollid ei saagi tagasi tulla, sest neil ei ole sõpru. Need, kes praegu kuulevad seda, kuulevad, et taga käib üks rocklaul, sest et kaadiiter ei ole kaadiiter ilma hästi juustuses üks 80-te garaaži rockite. Straight banger. Jah. No, nagu me kõik teame, Metal Gear Rising Revengeance'ist siia juustune butt-rock soundtrack teeb võitlased palju põnevamad. Rules of Nature. Loodusreeglid, jah. Ja ta teeb oma Backmani attacki, mis on kohutavalt katki. Aga ta sai isegi kellegi kätte, nüüd on hästi kuri ja paneb mulle one-shoti kohe. Aga sellest pole midagi, see on kõigest videomäng. Minul ei ole seda debuffi õnneks. Kes sai selle? Hugo sai molli. Lõime selle venna käed katki, nüüd meil on aega teda veidi madistada. Pea lõime ka katki. Aga põhimõtteliselt seal praegu on nagu arvutikaaslased, aga alati võivad need arvutikaaslased olla asendatud nagu päris mängijatega. Jah, et multiplayer on ka nelja mängijaga. Siin on ka osad missioonid, kes mängisid demo. Said teada, et siin on nüüd 8 mängijaga missioonid, mis kestavad ainult 5 minutit. Ja... 8 mängijat, kes hüppavad ja teevad spinnida. Ma ei ole näinud tegelikult nagu üldse palju viga, et meil kõik mängivad ühte uut treela, milleks on siis sõike Half Moon Blade, mis on tegelikult päris hea. Tänud Hugo. Based Hugo, jah. Very cool Hugo. Ootame, kui ta mul otsa vaatab, viskame talle krana näkku. Lõgime teda veidi. Nii, nüüd ta ei ole nagu... Esteetike poolest on kvaliteerat natuke futuristlikum kui Monster Hunter, et... Jah, ta ongi post-apokalüptiline mäng ja siin on relvad ja asjad. Ta nüüd näeb üldse hea välja, sest see on nüüd esimest korda, kui kaaditer on ehitatud siis mitte pihukonsoolidele, vaid nagu päris konsoolidele. Haige äppu paneb jooksu. Jah, ta läheb jooma, sööma, seal on mingid asjad. Nagu Monster Hunteriski on. Jah, koledes lähevad magama. Ta on till täiesti pekkis. Me peame minema suure ringiga. Tundub, et see on päris eelis ikka, kui sul ei ole nagu all jalgu, vaid lihtsalt selline... Ma ei isegi jalgada ja koletsi teod, sest on siis üks mölakad. Nii. Ha, ei saanud oma AOV-ga mulle pihta. Oi. Üldiselt, ma ei mäletagi, kas nagu eelmistes korridjus nii palju nagu sellist õhuvõitlust oli. Kahes oli. Tundus nagu sul on hästi kolakas relv ja saad hästi nagu... Aegane. Jah, nagu maha ikka pandud, et kajalaga. No, esimene oli üldse God's Eater läänes. Ma ei tea miks, see väga huvitav nimi. Mitumuses peab sööma neid. Jah, see peab sööma ikka mitu tükki korraga.
Noh, nagu ikka USA's selline ülesöömise probleem. Ja Euroopas oli ka God Eater. Et, ja siis tuli kaks, mis siis tuli kohe selle õhu asja sisse. Ja siis tuli need Burstid ja Rage Burstid ja kõik need muud versioonid, mis siis tuli sisse. Need, õhust õgimise, võt, need asjad, sest vanilla versioonis seda ei olnud. Steam'i versioonis ega mõist oli need, et sai endale üks ja kaks kokku. Jah, ai, sain pihta. Ja PlayStation 4 versioonid on ka, kui sa ostad kahe, siis sa saad esimese mängu tasuta kaasa, mis on päris hea. Kõik kohe niimoodi järjest mängida esimese kahte. Sain näkku, opa, ja ma sain one shoti. Ma ütlesin, et see paab lihtsalt poole tõelud maha. Ja nüüd ma ei saa isegi, noh, nüüd ma sain järjest paani ja mõtlen, elud läksid nagu lupsti. Elud on siis üleval paremal kaardi all. Kuuga sai ka tappa. Näeks ka tagasi. Erinevalt siis Monster of Skadeater on nagu näha, sest on hästi kiire. Et pikasad käed hästi kiiresti, et siin ei ole mingist aegast jauramist, vaid lihtsalt tuimalt sisse molli ja minekut. See on vähem jah sellist nagu ärajooksmist ja eest ära hüppamist, et siin on rohkem tappa kiiremini kui teine ja noh, alati on nagu teid on hetkel nagu rohkem kui teda, tuleb ära kasutada seda. Siin on ka missioone, kus on ikka mitu oli koos ja on ikka päris kootis vahendud. See on eriti... on päris rasket tegelikult, jah. Palju missioone üldse kokku on? Praegu missioone on veidikude 100 ja neid tuleb veel juurde, ka umbes sama palju tasuta kõik muuses, sest et Kaaditer on alati lisanud hunnikudest tasuta missioone. Siis Bandai Namco juba ütles, et Jaapani versiooni kohta siis öeldi, et nad saavad juba praegu vist saavad neid missioone juurde, et loodame siis, et need jõuab peagi ka läände, sest ma tahaks kindlasti mängida neid rohkem, sest mul on endal nagu enda päris kasutada on kõikast tehtud juba. Ma lihtsalt praegu kogun materjale, et teha enda kõik rank 7 relvad ja siis mul on platinum trofee käes. Millal mäng ametlikult väljas on? Mäng ilmub 8. veebruaril. Raa saigi kolki. Pole vist nii niisugust platti veel olnud, kus on nagu põhimõtteliselt miinustus päeva enne väljaspist. Aga selline ongi God Eater 3. Tuleb siis nagu öelda 8. veebruaril. Arvastus ilmub ka veel peagi, loodan. Võibolla on juba väljas selleks ajaks, kes teab. Ja ei, väga hea mäng on, et ta on väga hea koht, kus uued mängid saavad alustada ja väga hea koht, kus uuesti tagasi tulla, eriti kui olla neid vanu PSP mänge mänginud. Ja nii ta on. Ja sa oleks võinud arvata, et Hugh Hefner oskab nii hästi kvaliteedi juhtida. Jah, täpselt nii. Aga mission complete. Tšau! Tšau!